Bapak nggak perlu mancing keluar gini loh. Jadi setelah masukin kapal, kan Bapak ambil supaya kapal keluar, ambil gitu. Jadi dia nanti Bapak nggak perlu pasang sini gitu. Nanti kalau udah dia motornya kebetulan sendiri, nanti dia keluarnya jalan sendiri lah. Nggak perlu Bapak harus mandang kertasnya, keluarin mulutnya gitu loh. Saya kalau mau ya nggak apa-apa, pancing keluar dulu, dikeluarin pasang dulu, panjangin nanti nggak apa-apa. Cuman kalau pengen nggak makan saja, pancing Pak, mau berdiri di sini Pak? boleh. Ya, Pak. Dokumen Pak. Hadap sini Pak.